karjuji alam ke lapenlo. Penang an social media along mate Doctor Sexy YouTube channel along nangli penang an alam pregiam pregiam alam nangli kethan dun dolo, kemum dun dolo, kepachini dun dolo. Setame labangso aputhak neli jasemet nangliphan karju damji athe ke lahenlo, Karbi Anglong Day pu aputhak. Labangso aputhak non kedamtang ketalon pon labangso Karbi Anglong Day pu ketalon along nangli ning ingsam dun ma ingsam dunde, lapen nangli labangso aputhak kopi athesi Semson Sing Ingti ke si district vanlo, setame district van setame Semson Sing Ingti a-banner pipo si anung along pipon pedet labangso Karbi Anglong Day pu ketalon along labangso aputhak nangli pilo kipuji, nangli rat aphan pachini tha. Kardom, neli lam nangji aphrang, la kadokave aphan, kelangji arat aphan ta kardom chipilo, lapen non jong alangli nangkarju nangkehumri apot ta nangliphan ta ning chingthurlo. Chenamlo, ahoklo. Karbi Anglong Day katalon nangji ke kenangsot. Ning arong lo. Lapen ison ning oi do. Ison ning arong lo pu abangke ilitum district Karbi Anglong kevan abang iphu Semson Sing Ingti. Alangli henlo, apotsi alangliphan ilitum kachikimo mate itum isi ke district kelonglok apot ilitum ning cheparong arni Karbi Anglong Day. Tangte labangso arni katalon katali nangji ke amuka BJP asorkar kali. Lapen Congress kali, APHLC kali, ASDC kali, kadokave a-Karbi, ili tribal arat atum an ke labangso arni ke ning arong isivet nangji. Neli inut akamatha dam alam abangke. Lasi la ni arnisi angbong ke la kadokave ilitum inglong aso an ke ning kecheparong angtheklo, kadokave along ta alangliphan ta arnam arni ta ardom pidun thunang alang. Alangli karjong ha sining rengme sining rengdok kepele dun thekji aphan pen hadak do kangsam tha kangsam kepadolongji aphan ta arnam si itum kardom pidun nangji. Honghari chokri chophejo arat atum ta, halatum ta ha chomrong me keparap dun longji, kepele dun, kepadu kepathak dun longji aphan ke alanglitum ta hira da hang pidunpo. Puvoiphit seta non abangke avedet do lahai amo. Neli pu amji abangke. Katalon thekser apot, katalon apot abangke neli choro lo, bonseta lahai katalon katali hamphang hamchong pen kalidet. Ning oi lo. Ko laso ning oi along aseng do-ik-o lang. Athip bisi ning oi ta do, ning arong ta do pulo, ning oi along abang aseng do-ik-o. Halabangso arni pulo tangte neli ketheklong nangji abangke ili phu Semson Sing Ingti arje amumang. Isi a-banner alangliphan ingtip pisi ba ar pisi pabon nangji apotlo. Kevan abangke ili phu Semson Sing Ingti si district kevanpi. Non hala banner along nangkepaklang thu rat atum ke kelang thu nang ke ilitum asar Tuliram Ronghang pen ha Assam Himanta Biswa Sarma aphoto. Alangtum bahai dong cherap dong dak district Karbi Anglong nangkevan pitan. Jo. Aseng kedokok abangke lalo. Lasi alanglitum aphan do ke district kevan abang lo ke ma lo kehok pon neli kehok he lapen kroi ta kroikre lapen neli chot kali Karbi solangdo arat ta kroikre don atum. Kroi ta nangne. Halabangso arni ke arje amumang banner along bethe paklang pon nangji ke ili phu Semson Sing Ingti arje amumang. Lasi neli puthupo ison abang aseng ke lahelo. Ili phu Semson Sing Ingti district vanlo. Halabangso alangli district hangbom ahut ta kekroidunde abang ta suri suri amonit dolo. Sita la kekroikre kekroi atum kadokave aphan bikoksi bang a-district vanlo. Chun neli district kehang ahut nangkroidunde atum ke dak Karbi Anglong district do longledet kepu pelet ke. Bang la-an ta osomar lo pu chekamsi la kadokave aphan ta hamphang isi, hamchong isi, sining pirthe rup retik nangkepadoji adim nangkethik bitikang. Apotsi non apor ke ilitum ke la district arlo kedoji abang ke ning arong pen dodun long nangji. Lasi halabangso katalon katarni arni alanglitum isi ka-mistake-i, lasi akechokche kethedung ke lahai ta kalanglo. Lapen rat aphan alanglitum jongsi keja abang cheplangji pulo tangte, mame aphan aning pakangpik, mame aphan aning pa-oilak, mame aphan aning paduk-it, la kalidet nangji. Inut keja abang pulo tangte keklem pon nangji rat along arpu do. Arpu thetan lo ke ante. To, halahai abang batlo. Jasemet ke la ilitum ephu Semson Sing Ingti district kevan abang labangso Karbi Anglong te pu katalon arni ke ili Karbi kurpho arat, tribal arat an ke anuttin ta aphan ta pangnik monman si epet do nangji apot. Monit arje akemenei, ining kedoknei, ining kangsamnei ke monit atum kangnik mon, kangnik hing, la nangji mati. Ta pangnik ta longledetlo. Kepangnik longji kali, aning pa-oi-it, aning pa-oilak, aning papangke. Labangso aning kepakang kedokok ajoine si monit atum aphi alam voi-ong rede chilo. Belek belek political alam vantan non abang ke. BJP amonit saise lo dak ke. Tuliram Ronghang ta BJP. Hala Himanta Biswa Sarma ta dak nangdodun tan. Karbi Anglong te katalon arni ke Himanta Biswa Sarma aphan kelangtung telo. Lapen alangliphan lang ingtung Tuliram sir aphan seta hala banner along kelang di kethithe lang mati. Banner along chibidun nangnelo lake. No tama state, no rate pu ahut ta me mati. Nangli chibiji li pute. Dai Karbi Anglong te katalon katali. Ning kacheparong, kachematha dam pen ning charong. Bangso ning kacheparong ya ning si ning arong nodak le pute koson ajat lake. Pe pusi ning arong nodak lo Karbi kurpho arat lo. Ning cheparong un-edetlo, ning parong thek-edetlo. Kethekthedet nangji pu aseng atum bi-o pulo. Halahai aseng ke nangli banner along chibidun tan kachepindak alam lo. Neli pon ji abang ke. Ili pu Semson Sing Ingti arje mumang le bipon asonte. Nangliphan ta kurvangthu pu nangpuji. Halabangso kachekimo dangdet apot ili pu Semson Sing Ingti aphansi dokave arat ta arnam arni adom pithu la. Ha akarjong sining rengme sining rengdok kepadolong pemeji aphan. Lapusi alangli pen chorapet junrapet. Bang non ke tirim tiram mandetlo. Lasi tirim tiram pensi itum ke kachingki kachethan arni ta kalang ason mandetlo lake. Si alangli pen chorapet junrapet nangji apotlo, chingki rapet chethan rapet nangji apotlo. Chetongtedet nangnanglo non abang ke. Neli pudamji abang ke. Lasi korte lapen ingjir atum, non kevangji ili pu Semson Sing Ingti le, district angvar amat ilitum Karbi Anglong, Karbi arat, inglong aso, inglong akhei atum aphan ning parong phro. Pini arni anta kadokave ta pareng dok phro ason le, nanglitum ta klemdamnon, si neli abang ke katnai choningri. Kita klemtang apot nangchoningri detlo. Non kevangji klem voi pa bang. Kedamtang apot ke ning oilak lo. To. Kadokave kelang arat atum. Nanglitum ingsi ringchap tha. Ingsi ringchap ra heno bai tame juno dak bai tame comment api tame dak neli ning oi-e. Junopik nang laso alam kaningje pu. Le nangpu seta ning oi-e. Lapen nangtum si kalang ahok lake. Ta kosonsi kenangji apotlo tema pu sitame comment ne pi-ik tha dak. Neli lake kethe tam bo comment pu sar atum. Naphan ne arjupo nangpathan non na. Dak comment nangke alam neli paklang do-ik tha. Seta neli ning dokdedetlo. Halabangso arni. Politic ason mandetlo, political mandetlo, BJP political mandetlo, pu bang neli. Son nangne pu bang pu dak. So kelang arat, Karbi kur phor arat aphan neli ning aklong pen kardom do, yan tila sing to de kardom.